þjóðar Gersemi Araki. Já, dásanlega maður og auðvitað verð að minnast hans í kvöld. Einmitt, en við erum komin með góða gesti, það eru hatara drengir. Velkomnir. Velkomnir. Please, ekki vera erfiðir í þessu viðtali í alvörni. Nei. Ok. það eitt ár síðan þið unnuð söngukeppnina á þessu sviði. Hvernig hefur þetta ferðalag verið? Bara svona síðustu 12 mánir þegar við verið að spila út allan heim. Segja okkur nú frá þessu. Já, þetta hefur bara verið algjört ævintýri og við förum úr hverju landi yfir í annað og sjáum nú ekki mikið nema klósettið í hverju venjúi. Við hérna höfum verið að hjálpa við að hérna rífa niður Evrópu á túrnum Evrópa mun hrynja. Einmitt. Og þar að meðal hjálpuðum við að hérna kveikja í venjúi í Kaupmannahöfn. Það óstaðfært samt hvort það varum við sem kveiktum í. En það, það kviknaði í því. Það svo sem við höfum ekki fengið að staðfært frá Sigamilu í HF. Hvort að það hafi verið á þeirra forsendum. Að kveikja í, hvað segir? Það sem sagt við vorum á ferðalegi Evrópu. Já. Evrópa mun hrynja túrin, sem Clemens nefndi. Og það fór ekki betur en svo að það kviknaði í tónleikastaðnum í Kaupmannahöfn. Það var eldur í Kaupinhán. Og hérna, við þurftum að hætta við tónleikana og margir borgarbúar voru Þeim var neitað kvöldvöku og já, kviknaði í öllum leysarunum okkar. Já. Það var meiri háttar mál, sko. Já. Bara já. Svona, en það líka búið að gaman. Ljósamaðurinn okkar reyf sig úr bólnum og batt hausinn og reyndi að slökka á honum, sko. Þetta mikil sorgarsaga, heyri ég. Já, þetta Mér langar satt að spyrja öðru. Hafði einhvern tímann séð eftir því að hafa tekið þátt í söngakeppninni? Nei, nei. En það myndaðist hildýpi í lífi ykkar eftir Eurovision. Já, ég meina sjálfsmyndin náttúrulega í mólum eftir svona skyndilega frægð. Mm. Og hérna ákveðið spennufall að sleppa síðan við þetta. Þannig að við reynum að bara fylla í tómið með því að versla okkur. Já. Er Daði komin aftur á svið? Þannig að þið eru búin að fara víðan völl, einhver uppáhaldsborg, land? Það, sko, viðtökurnar í Moskvu og í Varsjá voru alveg framar öllum væntingum. Mm. Já, þá voru hvað, 1400 manns í Varsjá sem tók á mót okkur og var mikil hamingja og gleði. Mm-hmm. Og við reynum að gera þetta, við reynum að dreifa kærleik og hérna náunga kærleik. Og hérna andkapitalisma hvert sem við förum. Mm-hmm. Og það fór mjög vel í Varsjá, sérstaklega. Já, sko þið gáðu út nýja plötu á dögunum, Neyslu Trans og það verður þetta útgáðu tónleikar og svona þannig að það mikil gerjun og mikil sköpun í gangi hjá Hatara núna. Já, og Evrópu ferðalagið ekki síst til að fylgja eftir plötunni Neyslu Trans mm-hmm. sem fáanlega á merch.hatari.is. Já, en kannski það sem merkilegast sko þrátt fyrir nýju plötuna sem hægt að hlusta á Spotify þá Matthías orðinn sko hvað húsritari í blokkinni sinni. Ritari húsfélagsins. Já og skúra einu sinni í mánuði. Já skúra eða fæ einhvern vin minn til að skúra. Já. En þú ert faðir? Ég tveggja barna faðir. Ertu tveggja? Já ok. Hvernig finnst þið það? Það náttúrulega bara mest gefandi hlutur í lífinu. Það er alveg heiðalegur. Mjög spenntur. Til hamingju. Já. Takk maður. Gangi þið vel. Já, takk. Þetta rússíbani. Þetta rússíbana reis. Já. Svolítið eins og Eurovision. Svolítið eins og Eurovision. Já. Þú getur hugsað þér að þú sért komin á stóra sviðið mm-hmm. í Eurovision, konaðin með þér að gefa að fæða barnið og það eru 8000 manns að horfa á þig, eða nei, hvað, 300.000 manns, 300 milljón manns, hvað, 501 billjón manns að horfa á þig. Og svo fæðist barnið. Ég var alveg að svitna maður. Já, hérna. Þetta svoleiðis. Nákvæm lýsing. Rétt að lokum, eitthvað bái hérna í gangi? Svona, já, svona reptile bái. Já. Nýju gallarnir okkar eru sem sagt hannaðir af henni hörpu sem með Myrka design. Og hérna nýjasti tískuhönnur Svikamilu EHF. Mm. Gekkti leysið okkur eftir. Og það sem þessi galli gerir svolítið fyrir mig, sko. Hann poppar rassinn minn svolítið vel upp, sko. Já. Ef við sjáum við hérna
Þú veist, einmitt. Já, takk fyrir það, Clemens. Þótt að ég sé með ágætis rast, þá gerir þetta mikið fyrir hann, sko. Gerir mikið fyrir hann, já. Smá bólstrun. Ok, takk kærlega fyrir komuna, strákar. Ég ekki frá því að einvíð geti hafist, Daði og Gagnamagnið. Þau eru tilbúin á sviðinu. Er það? Jæja.